hoanao e manompo Zagnahary Jesosy tokagna mpamonjy-pana afaka fahotagna jiaby ny ologno mivavaka magnaza didy fôlô iono fefimpiavy avoanao fandriky Satana miala amy fomba ratsy ody ratsy ody lay mamosave magnatogna Zagnahary fa izy rery mendriko tompony anao mandeha mivavaka zala hoavy ndraiky fa ambembesa hily mivavaha ho anay ndraiky aza miambigny voakapoko zala he zany zay Jesosy tompony fahefana miantso anao mba hiala amin'ny fahotana tsy mahavonjy fa tsy mahasoe tena mahafaty zany izy avy de mbola misy ny fotoana de mbola misy ny tanana mitsotra ho anao resy Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana